Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Puan pengurusi majlis yang saya hormati, pengetua Al-Quwah Ustaz Nur Kamarul Ihsan yang saya muliakan, hadirin dan hadirat sekalian yang dikasihi dan disayangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla yang telah menganugerahkan kita keimanan dan keislaman. Mudah-mudahan keimanan dan keislaman yang kita miliki saat ini berkekalan hingga akhir hayat kita. Amin ya rabbal alamin. Mengapa Ustaz sebut kita perlu syukuri nikmat iman dan Islam? Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz? Karena bila nikmat kita senaraikan seluruh jenis nikmat, nikmat yang paling tinggi adalah nikmatul iman. Nikmat iman. Mengapa kita perlu syukuri nikmat Islam? Karena hanya agama Islam, agama yang Allah redha. Semua kita tahu dan hafal ayat 19 dari surat Ali Imran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah hanya Islam. Surah yang sama Ali Imran 85. Allah berfirman, "Wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Siapa mencari agama bukan agama Islam, Allah tak akan terima agamanya itu, dan di akhirat dia pasti rugi. Surah yang sama Ali Imran ayat 102. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Kamu jangan mati kecuali sebagai orang Islam. Cukuplah 3 ayat ini sebagai hujah, dalil mengapa kita pilih Islam. Dan orang Islam pula ada bermacam-macam tahap. Orang Islam pula ada bermacam-macam peringkat dan tahapan. Ada orang Islam yang hanya rajin salat, puasa, zakat, haji, umrah berkali-kali. Betul? Tapi pada masa yang sama imannya rosak. Karena apa yang mereka pegang selama ini, salat, puasa, zakat, haji, betul tak itu termasuk ibadat-ibadat utama? Tapi mereka terlepas pandang rukun Islam pertama, 2 kalimah syahadat. Bila ditanya apa rukun, syarat, perkara yang boleh membatalkan salat, semuanya tahu. Zakat, haji, umrah, semua tahu. Tapi bila ditanya apa rukun, syarat dan perkara yang boleh membatalkan 2 kalimah syahadat, banyak yang kabur, tak tahu jawab.
Sebab pembelajaran Islam di Nusantara, bukan hanya Malaysia, sebab pembelajaran Islam di Nusantara termasuk Indonesia, Singapura, Brunei, Malaysia, pembelajaran Islam bermula dari ibadat, bukan akidah. Betul tak? Ustaz ucap banyak terima kasih kepada pihak Al-Quwa yang sudi Tahu tak ibu-ibu mengapa ada gangguan ini? Tahu tak? Syaitan. Syaitan tak suka kita bercakap tentang iman. Sebab bila tak ada iman, iman rosak, kita akan sama-sama syaitan dalam neraka. Apalagi pembahasan ini pembahasan yang paling utama. Betul tak? 2 kalimah syahadat adalah rukun Islam yang pertama. Ya. Syaitan paling tak suka. Apalagi kita tahu makna syaitan. Syaitan berasal dari kata syatana. Syatana maknanya ba'uda. Ba'uda maknanya jauh. Dalam ilmu akidah, syaitan itu maknanya, tolong ikuti, ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita dari kebenaran, syaitan itu. Allah suruh kita salat, syaitan mesti larang kita salat. Allah suruh puasa, zakat, haji, syaitan berusaha kalau boleh kita jangan zakat, puasa, haji. Kalau Allah larang kita jangan minum arak, berjudi, berzina, rasuah, syaitan mesti berusaha agar kita langgar larangan-larangan Allah. Itu yang dimaksudkan dengan syaitan. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa idza qara'tal Qur'an fasta'iz billahi minasyaitonir. Bila kamu hendak baca Quran, kamu hendaklah minta dulu perlindungan pada Allah dari gangguan syaitan. Mengapa? Mengapa Allah suruh awali a'udzubillah dulu? Karena syaitan paling tak suka kita dekat dengan Al-Quran. Itu rahasianya. Tuntutan membaca a'udzubillah awal-awal Quran lebih dituntut daripada membaca Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah sunat saja, kecuali Al-Fatihah lah. Tapi a'udzubillah mesti. Rahasianya, syaitan paling tak suka kita dekat dengan Quran. Tapi kalau kita paksa juga nak baca, bacalah. Tak perlu tahu maknanya, kata syaitan. Ibu-ibu dan bapa sekalian, betul tak Quran diturunkan oleh Allah untuk dijadikan pedoman? Bukan semata-mata untuk dibaca. Macam mana nak jadikan pedoman bila tafsirnya kita tak belajar? Kalau orang tu belajar tafsir, syaitan tak lari lagi. Fahamilah, asalkan jangan kamu ikuti syaitan sampai ke situ. Itu sebabnya syaitan itu sifatnya khannas, datang pergi sampai kita mati. Dia tak pernah berhenti. Tak faham Quran, fahamlah, tapi jangan kamu amalkan. Bila kita amalkan pula, dia tak berhenti, tak lari lagi. Amalkanlah, asalkan jangan kamu sampaikan pada orang lain. Lihat ke situ. Padahal kewajiban kita terhadap Quran ada 5. Tolong ikuti, al-imanu bihi, beriman pada Quran, tilawatuhu, membacanya, al-fahmu bihi, memahami tafsirannya, baru yang keempat al-amalu bihi, amalkan.
Dan yang kelima, tablighuhu ilal akharin. Sampaikan pada orang lain. Itu sebabnya bila Al-Quwah panggil, sibuk macam mana pun mesti datang. Sebab kita sempat belajar beberapa universiti tentang agama, tentang tafsir. Dan tafsir, Ustaz sudah tafsirkan Al-Quran dah 18 juzuk dah. Hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, ini rahasianya mengapa kita wajib syukuri nikmat iman. Sebabnya iman adalah nikmat yang paling tinggi mengatasi semua nikmat. Tanpa kita menafikan pangkat tinggi, ada kedudukan, harta banyak. Betul tak itu juga nikmat? Tapi semuanya itu tidak ada arti bila tak ada iman. Namrud yang hidup di zaman Nabi Ibrahim, tahu berapa tahun beliau memerintah? 500 tahun. Kalau kita gunakan istilah penggal hari ini di Malaysia, 100 penggal. Kata Profesor Wahbah Az-Zuhaili dalam tafsir Al-Munir. Tapi dia tidak suka dengan kebenaran. Dia tak mau beriman kepada Ibrahim. Betul tak sampai Ibrahim dilempar dalam api? Allah tolong Ibrahim. Allah beri perintah pada api, ya nar kuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Hei api, sejuklah kamu dan selamatkan Ibrahim. Itu sebabnya pendakwah kebenaran tak boleh takut. Betul tak? Cobaan Allah kepada kita hari ini kecil sangat berbanding dengan Nabi Ibrahim. Betul tak? Kecil sangat dibanding dengan Nabi Musa yang dikejar oleh Firaun untuk dibunuh. Tapi apa jadinya? Firaun mati lemas. Apa jadinya dengan Namrud? Namrud mati hanya karena seekor nyamuk. Lihat macam mana Allah hendak menghina orang yang menentang kebenaran. Abu Lahab, namanya Abdul Uzza, tapi karena handsome-nya, Lahab itu maknanya menyala-nyala, maknanya dia handsome orangnya. Dapat isteri pula Ummu Jumail, wanita yang cantik. Tapi menentang ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah turun surat Tabbat Yada Abi Lahab. Abu Lahab itu akan masuk dalam api yang bernyala-nyala. Walau dia ada kedudukan, walau dia kaya, walau dia handsome, walau punya isteri cantik, walau dia uncle-nya Rasul. Betul tak semuanya itu disebabkan karena ketiadaan iman? Ini yang Ustaz cuba hendak fahami kita. Iman nomor satu. Sementara ada orang Ethiopia hari ini, dulu namanya Habasyah. Biasa dengarkan nama Bilal bin Rabah. Orangnya tidak handsome, hitam, tak ada kedudukan, malah backgroundnya hamba abdi, tapi beriman kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Betul tak kita yakin Bilal bin Rabah itu lebih mulia di sisi Allah daripada Abu Lahab, uncle-nya Rasul? Itu sebabnya nanti untuk sesi yang kedua kita bahas syirik. Lawan iman, lawan tauhid, syirik. Bila syirik, hancur segala-galanya. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. La in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalanmu dan kelak di akhirat kamu pasti rugi.
Coba lihat hari ini. Umat Islam memang banyak salat, puasa, zakat, haji, umrah berkali-kali. Betul tak ada di kalangan umat Islam orang Melayu kita ni yang percaya ramalan bomo? Syirik. Salatnya, puasanya zero. Tak ada value di sisi Allah kelak. Ayat Quran yang cakap. Ayat 53 dari surat Az-Zumar. Jadi kalau kita banyak beribadat, tapi iman kita tidak mantapkan, akhirnya terlibat dengan syirik, hancur musnah. Hancur musnahnya amalan kita, betul tak? Itu kehendak syaitan supaya boleh sama-sama dia dalam neraka. Itu sebabnya dalam ilmu akidah, ulama akidah membagi manusia yang layak masuk syurga, yang layak masuk neraka, masing-masing ada dua. Dua masuk syurga, dua masuk neraka. Yang masuk syurga, yang pertama berdasarkan nama. Sebut sajalah nama tersebut, asalkan dia itu Nabi atau Rasul, garanti masuk syurga. Itu maknanya masuk syurga berdasarkan nama. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Lut, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Shu'aib sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan 10 sahabat yang Nabi sebut garanti masuk syurga, terutama 4 khalifah Ar-Rashidin, Abu Bakar, Umar, Osman. Itu nama. Lalu kami bukan Nabi, Pak Ustaz, apalagi perempuan. Rasul dan Nabi tak ada dari kalangan perempuan. Juga laki-laki kita bukan Nabi, dan nama kita pula tak tertera dalam Quran dan hadis Nabi masuk syurga. Macam mana cara, Pak Ustaz? Cara kedua melalui sifat. Cara pertama tadi melalui apa? Golongan pertama melalui nama-nama. Golongan kedua melalui sifat. Bila melalui sifat, maknanya miliki sajalah sifat orang-orang yang garanti masuk syurga itu. Itu sebabnya apa yang kita minta seharian paling banyak, ibu-ibu dan bapa sekalian, doa kita paling banyak seharian, apa bunyinya? La ilaha illallah wa la syarikalah, bukan? Rabbana atina, itu baru 5 kali, itu pun hukumnya sunat kalau habis tiap salat. Bukan. Ihdinas siratal mustaqim. Betul tak? Salat dalam sehari minima 17 rakaat. Tiap rakaat mesti baca Fatihah. Maknanya minima 17 kali kita baca doa ihdinas siratal mustaqim. Belum lagi kalau kita tambah dengan rawatib, qabliyah, ba'diyah, duha, tahajud, witir. Betul tak? Barangkali dalam sehari sampai 30, 40 kali kita mohon, tunjuki kami jalan yang lurus. Tahu tak bapa-bapa dan ibu-ibu, siapa gerangan mereka yang confirm berada di atas jalan yang lurus? Siapa, Bu? Nabi-nabi. Betul, betul. Itu satu. Di situ perlunya kita tafsir Quran. Tolong ikuti. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Tunjuki kami ya Allah ke jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang Engkau telah beri mereka nikmat. Masih kabur lagi.
Siapa orang-orang yang telah mendapat nikmat? Allah tafsirkan lagi ayat 69 surat An-Nisa. An-Nisa 69. Tolong ikuti. Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasul, kelak di akhirat mereka akan bersama-sama dengan orang yang Allah telah beri nikmat, yaitu para nabi, siddiqin, syuhada, salihin. Mereka adalah sebaik-baik teman. Ini yang namanya dalam ilmu tafsir Quran, tafsir Quran. Siratal mustaqim ditafsirkan ayat sesudahnya, siratal ladzina an'amta alaihim. Kita kabur lagi, siapa yang Allah telah beri nikmat, perjalanan mereka lah jalan yang lurus. Allah explain lagi, tafsir lagi pada ayat 69 surat An-Nisa. Mereka adalah 4 kelompok. Nabi-nabi tentu saja bagi kita umat akhir zaman, kita kena ikut siapa? Nabi Muhammad. Siddiqin, Siddiq yang paling popular dapat gelaran itu siapa? Abu Bakar. Asyuhada yang mati dibunuh ketika menjadi khalifah 3 orang, Umar, Uthman, Ali. Syuhada. Salihin, baru orang-orang saleh. Macam itu kita beragama. Bapa-bapa dan ibu-ibu, rujukan atau referensi utama agama Islam, betul tak? Quran dan Sunnah. Quran yang cakap. Betul tak apa yang ada dalam Quran benar belaka? Tolong ikuti. Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Quran, tidak ada sedikit pun keraguan, pedoman bagi orang yang bertakwa. Macam mana anda jadikan Quran sebagai pedoman kalau hanya dibaca tapi tak faham? Macam mana anda laksanakan Al-Quran bila kita sendiri tak faham apa yang ada dalam Quran? Itu sebabnya tadi Ustaz ada sebut, kewajiban umat Islam terhadap Quran ada berapa? 5. Iman, baca, faham, amal, sampaikan. Kalau baru beriman dan baca, walau tajwidnya bagus, itu maknanya masih kurang dari separuh. Baru 2 dari 5. Ibu-ibu dan bapa sekalian, berbalik kepada apa yang kita ingin perkatakan. Ustaz hanya sebut secara ringkas saja ya. Nanti di rumah tolong baca. Kata Imam Ibnul Qayyim, semua ibadat kita Allah tak terima kalau tidak memenuhi 2 syarat. Tahu bapa-bapa dan ibu-ibu di mana letaknya syarat itu? Syarat itu terletak atau tersirat di dalam 2 kalimat syahadat. Dengan kata lain, rukun Islam yang 5. Rukun Islam yang 5. Betul tak? Yang kedua, salat, puasa, zakat, haji. 2, 3, 4, 5. Betul tak keempat-empatnya itu di bawah 2 kalimat syahadat? Ini memberi isyarat
Salatmu, puasamu, zakatmu, hajimu, Allah tak terima bila dua kalimah syahadatmu tak sempurna. Syarat pertama di dalam asyhadu an la ilaha illallah iaitu ikhlas. Sesuai dengan makna asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Betul tak salat kita, puasa kita, zakat kita mesti lillah baru diterima? Syarat apa yang tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah? Syarat apa tadi? Ikhlas. Dan ikhlas macam mana pun kita salat, puasa, zakat, haji masih belum tentu diterima bila kita cara ibadat tidak ikut cara ibadat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan itu tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu dia punya falsafah. Kita tak perasan selama ini. Tanyalah tentang salat puasa, pada umumnya kita tahu. Tapi bila ditanya tentang dua kalimah syahadat, banyak yang kabur. Ustaz tidak bermaksud nak merendah-rendahkan ya, tapi realiti begitu, betul tak? Dan bagi ustaz yang sudah berpengalaman lebih kurang berdakwah 50 tahun di Nusantara. Oh, 50 tahun ustaz. Berapa umur ustaz sekarang? Dah 78 tahun. Nampak muda ke? InsyaAllah lain kali ustaz datang dengan isteri ustaz. Allahu Akbar. Setelah ustaz belajar di Indonesia, ustaz belajar di Madinah, ustaz belajar di Riyadh. Ogos 80 ustaz ditugaskan oleh Arab Saudi bekerja di kedutaan Arab Saudi di Kuala Lumpur. Itu rahsianya, Ogos 80. 15 tahun kemudian 1995 dapat warga negara. Jadi bukan pendatang haram ya. Dapat warga negara, anak 5 orang. 2 lahir di Riyadh ketika study. Isteri juga bawa di sana. Isteri Ustaz Sharifah Al-Atas, Ustaz Al-Bawah. Bukan Sayyid. Tapi alhamdulillah keluarganya tengok kita ada latar belakang agama, dia terima. Alhamdulillah. 2 dapat di Riyadh dan 3 dapat di Malaysia. 4 laki-laki, 1 perempuan. 4 laki-laki semuanya belajar di Timur Tengah. Yang perempuan juga belajar dan kahwin dengan orang Kanada. Sekarang berada di Abu Dhabi. Karena suaminya orang Arab juga, tapi warga negara Kanada, dapat chemical engineering PhD, bekerja di ADOC, Abu Dhabi Oil Company kalau tak salah, ADOC. Itu sebabnya Ustaz setelah sini ini kena balik, sebab anak yang sekarang keluarga Abu Dhabi itu nak balik esok. Tapi Ustaz rasa mesti jumpa dulu Al-Quwah ni baru balik, dan kawan-kawan balik esok. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Apa ya tadi? Oh. Dua golongan yang layak masuk syurga. Masih ingat? Pertama melalui nama-nama, yang kedua melalui sifat. Kita tadi sedang bercakap tentang sifat. Kalaulah orang yang telah
nama-nama mereka garanti masuk syurga, nabi-nabi, rasul-rasul, juga para sahabat yang 10. Perlu tak kita ikut sifat mereka? Kita bukan nabi, kita bukan rasul, kita bukan ada nama atau senarai atau penama-penama yang garanti masuk syurga. Sifat. Pertama sekali nabi. Tentu saja bagi kita Nabi Muhammad, As-Siddiq, Abu Bakar As-Siddiq. Dan ada satu lagi, anaknya, Aisyah As-Siddiqah. Anak Abu Bakar itu isteri kesayangan Rasul sallallahu alaihi wasallam, Siti Aisyah As-Siddiqah. Kita perlu ikut jejak langkah Aisyah radhiyallahu anha. Ibu-ibu dan bapa sekalian, Aisyah adalah orang yang paling banyak ilmu. Jangan dikira wanita tak ada ilmu. Sehingga kata para sahabat, andai kata semua sahabat Nabi dihimpun ilmunya, tak sama dengan ilmu yang ada kepada Aisyah. Hatta Abu Bakar, bapaknya. Betul tak yang setilam, sebantal, satu selimut, mandi pun bersama? Hanya isteri. Aisyah terutama. Segala-galanya apa yang Nabi buat, beliau tahu. Itu sebab sampai ada yang mengatakan, andai kata semua sahabat dihimpun ilmu-ilmu mereka, tak boleh lawan ilmu yang ada pada Aisyah. Itu sebabnya Aisyah mendapat gelaran As-Siddiqah. Kalau bapaknya As-Siddiq, ini As-Siddiqah. Aisyah adalah orang kedua yang paling banyak hafal hadis Nabi. Mungkin jauh sikit ya. Okey. Yang paling banyak Abu Hurairah. Yang kedua terbanyak siapa tadi? Aisyah radhiyallahu anha. Yang ketiga terbanyak adalah Abdullah bin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma. Begitu kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi di dalam salah satu kitabnya. Itu sebabnya ibu-ibu, masalah ilmu ini dia tidak terletak pada jantina. Malah pada hari ini, betul tak yang masuk U itu dikatakan 85% justru mahasiswi. Tahu tak ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, mengapa bahasa Arab ummi itu dikatakan buta huruf? Tahu tak sebabnya? Karena pada umumnya wanita zaman dahulu buta huruf. Kebanyakan wanita tak dibenarkan belajar. Tapi terbalik hari ini. Wanita lebih banyak dari lelaki. Oleh sebab itu yang layaknya buta huruf hari ini Abi. Bukan ummi. Apalagi perkataan ummi itu dari sisi lain dia adalah imam, leader sebenarnya. Sampai dikatakan bahawa ibu adalah guru pertama dalam hidup kita. Betul tak kita akan bersama ibu senantiasa setelah lahir? Dialah yang membimbing kita, mendidik kita dan. Sekali lagi, orang yang layak masuk syurga yang kedua melalui sifat. Sifat Nabi, sifat Abu Bakar, sifat orang-orang yang mati syahid seperti Umar, Uthman, Ali, dan sifat orang-orang saleh. Cuma ada sedikit rahasia. Nabi bersabda tentang Al-Quran. Tolong ikuti, ibda bima bada Allahu bihi.
Dahulukan olehmu apa yang Allah telah dahulukan. Ustaz buat contoh mudah. Iza qumtum ila salah, bila kamu akan mendirikan salat, hendaklah kamu beruduk dengan membasuh muka, tangan hingga ke siku, sapu kepala, kaki. Sah tak uduk kita bila kita kaki dulu? Atau kepala dulu? Atau tangan dulu, baru muka? No. Itu maknanya dahulukan mana yang Allah dahulukan. Oleh sebab itu urutan nabiyin, siddiqin, syuhada, salihin. Mana yang kita perlu dahulukan? Nabi Muhammad, baru Abu Bakar, baru Umar, Utsman, Ali, baru orang-orang saleh. Wujud tak dalam masyarakat kita ta'assub dan fanatik taklidnya orang-orang kita Islam kepada tuan guru mereka, sampai disampaikan ayat Quran, hadis Nabi pun ditolak? Mudah-mudahan anggota Al-Quwah tak macam itu. Kepahaman itu sangat mustahak. Ibu-ibu dan bapa sekalian, tolong jawab, rukun Islam bermula dengan apa? Betul tak urutannya itu? Mengapa awak dahulukan salat, puasa, zakat, haji? Awak kabur kosong tentang 2 kalimah syahadat. Itu sebabnya buku ini Ustaz tulis pertama-tama sebelum kitab yang lain. Ustaz dah tulis lebih kurang 50 kitab. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz, begitu kita sampaikan, banyak yang tidak senang hati. Karena yang kita sampai ini bercanggah dengan amalan nenek moyang, bercanggah dengan ustaz itu cakap. Padahal yang kita cakap ada ayat Quran, ada hadis Nabi. Lihat tu hikmahnya ibu-ibu. Ustaz tidak give up, tidak serik dalam berdakwah. Ustaz mula buat nota tahun 85 sampai hari ini. Lalu Ustaz compilekan nota-nota itu. Jadilah hari ini 18 juz tafsir Al-Quran, 3 juz akidah Ahlussunnah wal Jamaah, 5 juzuk hakikat ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Ustaz buat Al-Asma'ul Husna setebal lebih kurang 1000 muka surat. Semuanya itu adalah compile daripada nota-nota dulu. Sekarang kita baru dapat rasakan, oh karena kita dulu tak serik, tak give up, walau orang tuduh kita macam-macam, kita terus. Ada tak semacam kekuatan, kesabaran? Hari ini kita dapat rasakan, kalau dah aku dulu give up, tak ada satu buku yang aku tulis. Ini ada kekuatan. Di sinilah seharusnya grup Al-Quwah ini. Quwah maknanya kekuatan. Kekuatan dalam menegakkan kebenaran. Kuat, tidak lekas give up bila orang tuduh kita yang bukan-bukan. Betul tak? Mesti kuat. Kalau tak kuat, lemah, habis. Ibu-ibu, istilah ikut sajalah amalan orang ramai. No. Islam tak macam itu. Islam tak boleh. Yang namanya mainstream, ikut sajalah amalan-amalan yang biasa nenek moyang. Memanglah ustaz-ustaz yang cenderung ke situ, mereka tidak banyak masalah. Yang bermasalah ini kita yang cuba nak menyampaikan kebenaran. Apalah ustaz itu sikit-sikit syirik, sikit-sikit bid'ah, sikit-sikit. Yang kita cakap itu ada dalilnya. Sebab kita tahu makna siratal mustaqim. Untuk sampai siratal mustaqim, kita mesti ikut Nabi. Nabi pula kata, sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu macam kamu tengok cara aku salat. Khuzu anni manasikakum. Buatlah haji itu macam aku buat. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, amalnya ditolak. Lalu kita sampaikan, mereka lebih memilih
Okey. Itu sebabnya bila kita bawa dalam bab urutan nabiyin, siddiqin, syuhada, salihin, mana yang kita perlu beri prioriti? Nabi dululah. Kalau tak ada Nabi, baru Abu Bakar, baru Umar, Osman, Ali, baru terakhir salihin. Wujud tak, sekali lagi pertanyaan Ustaz, orang yang mengutamakan orang salih melebihi daripada apa Quran kata, apa Nabi kata? Itu tak akan selamat. Itu sebabnya Ustaz berani mengatakan, jangan ibu-ibu dan bapa-bapa ikut Ustaz Abdullah Yassin, jangan. Tapi ikutlah apa dalil yang Ustaz dah sampaikan. Kan itu maknanya kita ikut Quran dan Sunnah. Jangan fanatik, jangan ta'assub. Ibu-ibu setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa Islam bukan agama keturunan? Kan? Islam adalah agama ilmu. Setuju tak kalau Ustaz katakan mu'allaf, non-Muslim, masuk Islam baru 5 tahun, tapi dia belajar macam ini, Quran, Sunnah, dia coba belajar. Ada kemungkinan tak mu'allaf yang baru 5 tahun better di sisi Allah dari orang-orang Melayu, minta maaf, daripada orang Melayu walau umur dah 70 tahun, kalau Islamnya hanya Islam keturunan? Minta maaf, Ustaz juga orang Melayu, Melayu Riau. Ustaz berasal dari Batam, seberang Johor saja, Melayu juga. Itu bermakna mereka telah meletakkan yang terakhir dulu, tinggalkan yang pertama, yang kedua, yang ketiga. Malah kita coba ingin menyampaikan apa kata Rasul, apa kata Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Bermacam-macam gelaran kita dituduh. Untuk orang lain jangan dengar. Syukur alhamdulillah dari pimpinan Al-Quwa ada kepahaman ke arah itu, kami diundang, alhamdulillah. Okey. Ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, prinsip dalam agama Islam ni 2 saja. Tolong ikuti. Tauhidullahi wahdah, tauhidut tariqi ilaihi. Prinsip dalam Islam 2 saja. Pertama, tauhidullahi wahdah, esakan Allah, hanya kepada Allah saja kamu beribadat. Itu tauhidullahi wahdah. Allah saja tempat kamu beribadat. Yang kedua, tauhidut tariqi ilaihi, lalui hanya satu jalan menuju Allah. Tolong jawab, jalan siapa itu? Jalan yang diajar oleh siapa? Rasulullah. Yes. Kita baru sebut tadi. Kalau kita buat syirik, bermakna rosak tauhid kita, hancur. Bila kita tidak ikut Rasulullah yang dipanggil dengan bid'ah, ditolak. Boleh faham? Tu dia. Dan 2 prinsip itulah sebenarnya yang ada di dalam 2 kalimah syahadat. Tauhidullahi wahdah, betul tak itu tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah? Sesuai dengan maknanya, aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dan syarat kedua, tauhidut tariqi ilahi. Tariq itu jalan. Ikutilah jalan menuju Allah, yaitu wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Dalam beribadat mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak akan berjaya
Kalau syarat-syarat itu kita tidak miliki. Ibu-ibu dan bapa sekalian, Ustaz ingin ajak apa yang kita dengar setiap hari. Azan. Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Kemudian, hayya ala salat, apa maknanya? Marilah kita salat. Jom kita salat. Ayo, mari kita salat. Lalu diikuti dengan hayya alal. Mari kita menuju kejayaan dan kemenangan. Coba dengar, dia punya rahasia di balik. Ibu-ibu, azan rekaan Nabi ke atau datang daripada Allah? Daripada Allah melalui mimpi Bilal bin Rabah. Mula-mula mereka bertanya, ya Rasulullah, macam mana hendak himpunkan sahabat-sahabat untuk salat berjamaah ya masuk waktu? Nabi tak tahu. Lalu ada yang mencadangkan, bagaimana ya Rasulullah bila kita bunyikan trompet? Jangan, itu cara Yahudi, kata Nabi. Bagaimana ya Rasulullah bila kita bunyikan bel, loceng? Jangan, itu cara Nasrani Kristian. Macam mana ya Rasulullah bila kita unggun saja api, semua orang lihat bila api? Jangan, itu cara Majusi. Sampailah malamnya Bilal bermimpi ada orang yang mengajar, yaitu ungkapan azan. Coba dengar ibu-ibu kata para ulama. Salat kita boleh membawa kejayaan bila memenuhi 3 syarat. Ustaz tadi kata 2 syarat. Mengapa pula sekarang 3? Yang ini ni lebih lengkap. Kalau tadi kita katakan 2, iaitu ikhlas dan ikut Nabi, karena kita dah ucap 2 kalimah syahadat, kan maknanya kita sudah Muslim. Betul tak? Dengan mengucap 2 kalimah syahadat, kita jadi Muslim, jadi Muslimat. Tinggal 2 lagi syaratnya, iaitu ikhlas dan ikut Nabi. Tapi bila dalam azan, lagi lengkap. Allahu Akbar, itu lambang Islam. Ustaz ulang. Hayya ala salah, hayya ala falah. Salat baru boleh membawa kejayaan dan diterima oleh Allah bila pelakunya memenuhi 3 syarat. Syarat pertama, dia mesti Muslim. Apa makna Allahu Akbar? Allahu Akbar. Setuju tak kalau Ustaz katakan hanya orang Islam saja yang membesarkan Allah dalam pengertian yang sebenar? Orang kafir percaya juga Allah itu yang mencipta mereka, yang turunkan rezeki, bukan berhala yang mereka sembah. Itu tauhid, itu namanya tauhid rububiyah. Orang kafir juga percaya tak bahawa Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Bijaksana, Maha Mengetahui, Maha Berkuasa? Itu namanya tauhid asma wa sifat. Tapi yang tak ada pada mereka tauhid uluhiyah, menyembah kepada Allah sahaja. Betul tak? Umat Islam ada ketiga-tiganya. Apalagi semua kita tahu matlamat utama kita dicipta oleh Allah adalah untuk menyembah Allah. Bahasa Arabnya beribadat pada Allah. Tolong ikuti ayat 56 Az-Zariyat. Surah Az-Zariyat 56. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka semua beribadat kepada aku. Itu sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menggambarkan sukanya, happy-nya, gembiranya Allah, dekatnya kita kepada Allah. Apa kata Nabi? Tempat yang paling dekat antara kamu dengan Allah adalah ketika kamu sujud. Betul tak? Sujud itu melambangkan humble-nya kita, tawaduknya kita, sampai kita bersedia letakkan dahi yang mulia ini setaraf dengan kaki. Itu sebabnya kata Nabi,
Dalam hadis lain, ketika kamu sujud, syaitan menangis tersedu-sedang sambil berkata, oh anak cucu Adam, mereka disuruh sujud, lalu mereka sujud untuk mereka syurga. Tapi aku pernah disuruh sujud, tapi aku enggan, untukku neraka. Kata-kata siapa tu? Iblis. Kita suka iblis lihat kita ketawa, atau yang kita suka iblis lihat kita dalam keadaan menangis? Ayo, ini teka-teki ini. Kita suka iblis menangis tengok kita, atau kita suka iblis ketawa terbahak-bahak bila melihat kita? Nangis. Sebab kita bila menangis, maknanya kita sedang taat pada Allah. Suruhannya dia buat, jauhi, larangannya dijauhi. Dan dia akan ketawa terbahak-bahak bila kita tak buat suruhan Allah dan jauhi larangan Allah. Itu sebab makna syaitan ba'idun anil haq, jauh dari kebenaran. Dan ibu-ibu, bapa-bapa sekalian, kebenaran itu datangnya dari mana? Dari Allah, betul. Ayat 147 Al-Baqarah. Ayat 147 surat Al-Baqarah. Tolong ikuti. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran adalah segala yang datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu janganlah kamu ragu-ragu lagi. Itu sebabnya dalam berdakwah Allah suruh watawasau bil haq. Untuk jadi Islam, untuk jadi insan yang tidak rugi, syaratnya ada 4 dalam surat Wal Asri. Betul tak? Pertama iman. Nah, pertama lagi, baru diikuti wa amilus salihati, salat, puasa, zakat, haji nomor 2. Tapi itu saja tak cukup. Awak mesti berdakwah wa tawasau bil haq. Allah gunakan al-haq. Sampaikan kebenaran. Kata ulama tafsir, Allah tidak sebut wa tawasau bil aql. Sampaikan dengan akalmu. Banyak tak pendakwah cakap saja, ayat Quran tak dibawa, hadis Nabi tak dibawa. Tolong, jangan buang masa, tak perlu dengar ceramah seperti itu. Bukan menghasut, bukan. Sebab Allah kata al-haq. Al-haq itu yang datang dari Allah. Paling kurang yang datang dari Rasul. Betul tak Nabi membuat jaminan? Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Apa dia? Quran dan Al-Hadis. Jangankan ustaz lain, Abdullah Yasin punya cakap pun jangan pakai kalau ustaz tidak bawa dalil. Cuma bila kita bercakap yang benar, orang suka banyak, orang benci pun banyak. Disitulah rahsia watawasau bis sabr. Kena sabar. Ustaz sedang cakap apa tadi? Banyak betul yang tak dicakapkan ni sebenarnya. Yes, azan. Azan. Allahu Akbar itu lambang Islamnya seseorang. Sebab hanya orang Islam saja yang membesarkan Allah. Coba kita tengok pergerakan kita, setiap pergerakan dalam salat Allahu Akbar, yang namanya takbiratul ihram ke atau takbiratul intiqal, kan semuanya Allahu Akbar belaka sampai ke peringkat kita sujud. Di situlah tempat kita paling dekat dengan Allah. Ustaz pernah ceramah di depan FRU puluhan tahun yang lalu lah. Ustaz kata, tuan-tuan bila hormat tuan punya jeneral angkat 1 tangan kan, tapi bila kita salat angkat 2 tangan.
Ada satu anggota FRU yang agak nakal. Bukankah angkat dua tangan itu lambang surrender, Pak Ustaz? Ustaz jawab on the spot. Memang Islam itu surrender. Berserah diri kepada Allah. Betul tak? Apa saja Allah cakap, sami'na wa ata'na. Itu dia. Tapi Islam saja belum tentu salat kita membawa kejayaan. Kalau tidak ikhlas. Itu dia tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah tadi. Ikhlas macam mana pun, belum tentu Muslim tersebut ikhlas macam mana pun salatnya diterima oleh Allah kalau dia tidak ikut cara Nabi. Itu sebabnya berikutnya wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cantik bila kita faham. Betul tak? Okey, ada isyarat dari belakang 2 minit lagi. Okey, Ustaz ada 2 minit lagi. Hanya saja lebih dari itu kita kena faham. Bukan hanya salat baru boleh membawa kejayaan bila memenuhi 3 syarat tadi. Kiaskanlah hayya 'alal hajj. Mari kita haji. Haji juga tak akan membawa kejayaan bila bukan orang Islam yang melakukannya. Andai kata dia tidak ikhlas lillah hajinya. Andai kata dia tidak ikut cara Nabi hajinya. Hayya 'ala saum, marilah berpuasa. Hayya 'ala zakat. Hayya 'ala umrah. Hayya apa sajalah. Baru membawa al-falah kejayaan. Kecuali memenuhi 3 syarat. Itu sebabnya awal-awal tadi Ustaz katakan, syukur tak kita jadi orang Islam? Tapi Islam saja tak cukup bila akidah kita tak betul. Juga tak cukup bila kita tidak jadikan Nabi Muhammad sebagai role model. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Nanti kita bedah kitab yang kedua pula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tujuan saya memberi sedikit sepatah dua kata ni untuk memaklum kepada tuan-tuan yang kami merupakan media yang merakam kuliah-kuliah asatizah sunnah di Ipoh Perak terutamanya, dan kami lebih mengharap kepada bantuan dari segi infak bulanan bagi tujuan gerak kerja lah. Antaranya kita nak servis kita punya barang-barang peralatan, equipment, kemudian membayar gaji kita designer dan juga internet bulanan. Dalam kos yang kita perlukan tak banyak lah, lebih kurang dalam 3,000 sebulan je lah, insyaAllah. Samping itu kita ada buat daurah ilmiah, dan daurah ni pula kita bagi percuma saja. Makan kita bagi, kemudian kita bagi buku. Kita sasarkan daurah ni bulanan lah. Sebab itu pada poster kami ada beritahu yang kita minta infak tujuan lain adalah untuk daurah bulanan juga, dan daripada gerak kerja lah, insyaAllah. Dan pada tuan-tuan yang nak infak, bolehlah infak ke akaun di bawah ni. Akaun di bawah ni adalah akaun pertubuhan ya, Pertubuhan Kebajikan Mishkah Kinta Perak. Di situ kami akan gunakan duitnya untuk gerak kerja daurah-daurah ilmiah yang percuma. Kita tak ada tak yuran ke apa, tak ada. Ya, semua percuma je kita bagi, insyaAllah. Allahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.